Pirita tee äärde messikeskuse asemele tuleb Tallinna uus linnaosa. Mereäärset elu hakkavad nautima umbes 1000 inimest. Rajatakse 300 korterit ja lasteaed. Tallinna ühistransport saab olema võtmeks, et inimesed võiksid nautida 15 minuti linna. Bussiga kiiremini linna kui autoga. Kas see on ikka võimalik? Tere õhtus, sõbrad! Kolmapäev, 25. jaanuar, TV3 eetris, Tallinna uudised. Alustame uudisega, mis puudutab paljusid inimese nii Tallinnas kui kogu Eestis. Nimelt Eesti näituste messikeskus lammutatakse maha. Asemele rajatakse 300 korteriga elamuala ja lasteaed. Uuenduses on olulisel kohal roheala, rohekoridor, mida saavad kasutada nii inimesed kui ka muud elusolendid alates putukatest, lõpetades jäneste ja muude loomadega. Tallinn andis rohelise tule Pirita tee 28 uusarendusele. See tähendab, et mõne aasta pärast on siin näituse paviljonide asemel elumajad koos lasteaiaga. Suurele suhteliselt tühjale alale on plaanitud peamiselt 4-kordsed elamud ja väiksem lasteaed, mis peaks ümbruskonna lastele piisavalt suur olema. Kokku tuleb siia 300 perekonda, ehk siis ehitatakse sama palju kortereid. Tegelikult on näituse paviljoni sobimatusest Pirita tee äärde kaua kõneldud. Päris lai rohekoridor on planeeritud nüüd olemasolevate elumajade, eramute ja siis selle tulevase kortermajade vahele. Ehk siis siia taha poole, mis jääb sinna pae klindi poole siis sellest uuest elureoonist. Linnale teeb hea meelt, et uuendus jätab palju ruumi rohealadele. Majad ehitatakse üsna hõredalt ja järkude kaupa. Suuremaid maju kui 6-korruselised ei tule. Ja lisaks nendele hoonetele, lasteaedadele, äripindadele, siis on kaandatud sellega hulgaliselt rohelust. Et nii, mis jääb siis majade juurde, mis on kruntide koosseisus, aga ka täiesti eraldi rohekoridoridus selleks, et see ruum muuta linlastele ligipääsetavaks, kasutatavaks. Ainuke murekoht on liiklus. Kogu parkimine elamurajoonis läheb maa alla. Autod hakkavad kasutama Pirita teed ja kui sinna lisandub kas või 400-500 autot, võib see tipptundidel liiklust vägagi palju mõjutada. Inimesed kasutaksid kõigepealt oma kahte jalga, kergliikureid, rattaid, selleks luuakse kõik need tingimused seal läbi selle taristu. Aga samamoodi ühistransport, mis on seal hästi lähedal Pirita teel, kust inimesed saavad väga kiiresti linna liikuda, ilma selleta, et neil tegelikult oleks autot üldse vaja. Kui lasteaed juba lõpuks töötab, siis enam eemale lasteaeda kedagi viima ei pea. Iseasi, kas siinsed elanikud jalgratta või bussiga tööle hakkavad käima, sõltumata sellest, et ühendus kesklinnaga on hea. Tallinna ühistranspordi ümberkorraldus saab olema võtmeks, et inimesed võiksid nautida 15 minuti linna. Bussiga kiiremini linna kui autoga. Kas see on ikka võimalik? Roheline Tallinn on võtnud suuna muutuda autokesksusest ühistransporti soosivaks. Linnas peaks olema võimalik jõuda kodus tööle veerand tunniga. Liinivõrk vajab kaasajastamist, arvesta tuleb linlase sõiduvajadustega. Kuidas on võimalik liikuda teenuste, töökohtade, koolideni 15 minutiga ja mitte autoga? See tähendab seda, et meie ühistransporditaristu vajab väga kiiresti ümber tegemist. Inimesed tuleb miildada autodest välja ning panna eelistama ühistransporti ja rattasõitu. Turvalised rattateed peaksid ühendama kõiki linnaosasid. Täna on nii transpordi teadlased kui terviseteadlased ühele arvamusele Euroopas jalgrattaga sõites parandame oma tervist ja suudame edasi liikuda viisil, mis on süsiniku heite vaba. Nutika liikumise konverentsil tõdeti sedagi, et vesinikubussid ei ole kauge tulevik. Tartu plaanib need kasutusele võtta 2025. aastal. Tallinn panustab lähiaastatel uutele elektribussidele.
Linn on otsustanud soetada täiendavad elektribussid ehk läks välja vastav kordushange 15 plus 15 nende bussi soetamiseks. Kui me näeme, et nendega transpordi korraldamine sujub, siis kindlasti elektribusside osakaal, elektritransport osakaal kasvab. Tõukerattad koguvad populaarsust. Viimase 5 aasta jooksul on autoliikluses hukkunud üle 200 inimese. Tõukerattastega on läinud kirja 2 hukkunut, kinnitab tõukerattaid tootva Go-gruppi tegevjuht Kristjan Maruste. Loomulikult võiks see number olla 0, aga tegelikult me räägime tõsistest kehavigastustest või surmast, siis tõukerataste numbrid on ikkagi väga head. Tallinna Tehnikaülikooli teadlased ootavad pikisilmi linnalt elektriühistranspordi laiendamist. See on kindlasti üks viis, kuidas heidet oluliselt vähendada Tallinna linnas. Linn kasvab, uute autoteede ja parklate juurde tegemine ei ole lahendus. Riigikogu valimised on õige pea tulemas ja et kõik ikka valima jõuaksid, peaksid inimesed üle vaatama oma rahvastiku registri andmed. Muidu võib juhtuda, et jääbki sel korral valimata. Oma andmeid saab kontrollida internetis. Riigikogu valimiste jaoks moodustatakse Tallinnas linnaosade põhiselt 3 valimisringkonda. 24 jaoskonda tuleb ka suurematesse keskustesse, mis on avatud kogu valimisnädala. Valimispäeval on aga kokku üle linna avatud 80 valimisjaoskonda. Tõesti, eelhääletamise perioodil esmaspäevast 4. päevani on valijatel võimalik hääletada ükskõik millises jaoskonnas üle Tallinna, mis ei ole tema elukoha järgne jaoskond. Ja alates reedest siis saab valida kõikides jaoskondades, mis jäävad inimese valimisringkonda. Õigus valida on kõigil Eesti kodanikel, kes on valimispäevaks saanud 18-aastaseks. Küll aga tuleb tingimata üle vaadata elukoha andmed ja e-posti aadress, et valija saaks hääletada just oma kodukohas. 2 asja, mis on praegu just hästi oluline, on see, et oleks oma elukoht veenduda, et see elukoht on õige, sest elukoha järgselt toimub selline hääletamine, hääletamispäeval kindlasti. Ja teine võibolla veel on, mis on väga oluline vaadata üle oma e-posti aadress. Et sinna me saadame valimiste eel infolehe, teabelehe, kus on hästi visualiseeritud, hästi selgelt kirjas, kuidas hääletamine see aasta toimub. Üks võimalus parandusi teha on iseteeninduskeskkond rahvastikuregister.ee, kes aga mingil põhjusel ei ole arvuti inimene, saab minna füüsiliselt kohale rahvastikuregistri osakonda. Tallinnas on neid igas linnaosas, kokku 8 tükki, lisaks veel vastuvõt linnavalitsuse hoonesvabaduse väljakul. Aega oma andmed üle vaadata on järgmise reedeni ehk 3. veebruarini. Need andmed, mis siis on registris, võetakse ka valija nimekirja aluseks. Pirita majandusgümnaasiumi 74. sünnipäeva tähistati ka traditsioonilise majanduskonverentsiga. Järjekorras 7. majanduskonverents gümnasistidele käsitles teemat finantsvabaduse saladus. Pirita majandusgümnaasiumis käisid täna mitmed tuntud finantssektoris tegusad inimesed avaldamas gümnasistidele enda finantsvabaduse saladusi. Sellise konverentsi teema peale tulid õpilased ise, sest nende sõnutsi olevat vähemalt iga teine kaasõpilane investeerimises juba käe valgeks saanud ning tahtvad teema kohta ka rohkem teada saada. Olen proovinud krüptot ja aktsiaid ja siis neid fondaga juba pikemat aega. Mul enamus sõbrad ka kõik investeerivad ja tegelevad ja nende käest kuuleb ja saab rääkida ja et põhimõtteliselt kõik tuttavad on mingil määrdes seotud sellega. Nagu ma olen õppinud koolis, siis rahaväärtus võib ajaga langeda ja aktsiad on nagu väga hea viis, kuidas seda tõsta. Seega ma ostsin endale LHV-st paar aktsiat ja samamoodi olen ka paari Eesti väike firmasse investeerinud. Finantsteadmiste juurutamine pole aga ainult majanduskoolide nish. Aastatega on rahatarkus õpetamine leidmas aina kindlamat kohta ka kõigi teiste koolid õppekavades. Sellele viitavad ka viimased PISA-testi tulemused, mille järgi on Eesti laste finantsteadmised väga head. Murekoht on aga nende teadmiste järjepidev rakendamine, mida esineb pigem harva. Praegu, kui me vaatame statistikat, 10 täiskasvanust investeerib niimoodi 1-2, et
meil räägitakse, et on investeerimisbuum, reaalsuses sellega tegelevad ikkagi suhteliselt vähesed inimesed veel. Nii et mul on väga hea meel, et noored seda statistikat alt poolt tulles ikkagi aitavad natukene paremaks teha. Mu vanemad aitavad sellega, et nad nagu annavad mulle raha ja nagu õpetavad mind, kuidas investeerida. Nii. Ja siis ma saan iga nädal saan 15 eurot ja siis sellega pean hakkama saama. Vahepeal olen investeerinud sinna Bitcoini. Aga... Kuidas on läinud? Raha on otsas, mul pole raha. Miinustes aga kogemus on sees. Ja. Motiveerivate edulugude ja nõuannete kõrval käidi konverentsil muidugi läbi ka olulisemad finantsmaailmas varitsevad ohud ja riskid. Veel eelkõige digimaailmas, kübermaailmas sellised petturid, kes pakuvad veebilehti, mida on väga raske eristada võibolla päris panga veebilehest ja noortel õnneks küll või kahjuks ressursse väga palju ei ole, et nad suudaksid väga paljust ilma jääda, aga siiski tasub valvel olla. Vilde muuseumis Kadriorus saab näha näitust Eduard Vildest kui näitekirjanikust. Kuigi Vilde oli tuntud põhiliselt romaanikirjanikuna, oli tema suurim kirg hoopis teater ning Vilde kolmest näidendist kaks on jätnud püsiva jäljega Eesti näitekirjandusse. Kes siis ei tunneks Eduard Vilde näidendit Pisu Händ, mis irooniliselt tõgab väikekodanlust, kes soovib end ümbritseda kultuuritegelastega. Milline näeb aga välja Pisuhänna originaal käsikirja aastast 1913, näeb Vilde muuseumi näitusel nakatav kirg. Kui viljakas näitekirjanik oli Eduard Vilde? No kokku on tal ilmunud ainult kolm näidendit, eks ju, aga kaks nendest on vaieldamatult Eesti kirjanduse tüvitekstid, need on Tabamata ime ja Pisuhänd, nii et neid näidendeid oli vähe, aga ilmselgelt see näitekirjandus tegelikult oli Eduard Vilde väga suur kirg. Vilde unistas Eesti kutselisest teatrist juba 21-aastaselt. Vilde oli visionäär ja Eesti teatri jaoks teerajaja. Kuid esimese näidendi Tabamata ime kirjutas Vilde alles küpses eas Kopenhaagenis. Vilde jõudis siis valmis kirjutada kolm näidendit ja milline neist nüüd siis kõige populaarsem on olnud läbi aegade ja näeme tegelikult selle stendi juures, et mida siin teha saab? Siin saab lahti tõmmata siis need rullid ja näha, et palju Vilde näidendeid on Eestis lavastatud. Et on näha, et side, mis oli ta kolmas näidend, et see on selline väike jupp ainult tuleb välja. Samas Tabamata ime on selline keskmine. Ja Pisu End on siis tuleb, et tõesti siin on näha, kui palju Pisu Enda tegelikult on lavastatud. Miks ta ikkagi oli nii populaarne? Mis ta tegi nii populaarseks? Nad on ka möödia. Inimesed armastavad ju naerda, et tegelikult ju need samad teemad, mis on Tabamata imes, siis Vilde Pisu Endas kirjutaski läbi koomilises võtmes. Vilde ise oli seotud pidevate skandaalidega, sest kirjanik ei jätnud kunagi arvamust enda teada. Skandaalid saatsid ka Tabamata ime esietendus, kus tegelikult näitlejad parodeerisid tuntud inimesi. Oli suur skandaal siis sellise toetus raha ümber, et siin on siis ka näha, kuidas Vildele ei määrata mitte preemiat, vaid selline ebamäärane toetuse raha. Ja Vilde väga solvus selle peale, et mis toetuse raha, ta lükkas selle tagasi. Ta kirjutas avaliku protesti kirja Eesti kirjanduse seltsile, eks ju, et see on selline suur auhinnaskandaal, mis seda Tabamata ime saatsid. Nii et Pisuhänd tegelikult sai otseselt ainest just nendest Tabamata ime skandaalidest. Ja kuidas kultuuriringkonnas ikkagi need tutvused loevad võibolla rohkem kui Anne. Näitus nakatav kirg jääb Vilde muuseumis Kadriorus avatuks 25. märtsini. Riiklik ilmateenistus prognoosib, et neljapäev reede on oodata tuisku. Teed muutuvad libedaks ning miinuskraadid langevad kohati kuueni, aga siis jälle tõusevad nulli lähedale. Kolmapäeva öösel vastu neljapäeva pilves ilma aeg ajalt sajab vähest vihma, võib olla udu. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 kraadi. Neljapäeva päeval samuti pilves ilm sajab vihma, pärast lõunal saju võimalus väheneb +2 kraadi. Neljapäeva öösel vastu reedet vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur langeb -5°C. Teed muutuvad libedaks. Reede päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm, külmakraade -4. Reede öösel vastu laupäeva pilves selgimistega sajuta ilm, miinuskraadid ulatuvad -6°C.
Laupäeva päeval pilves selgimistega ilm, õhtupoolikul hakkab sadama lund ja lörtsi ning tuiskab. Õhutemperatuur tõuseb 0 kraadi lähedale. Head sõbrad, see oli kolmapäev, 25. jaanuar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab järelvaadata ka kodulehel pealinn.ee. Kirjutage ikka meile oma muredest ja rõõmudest aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kohtumiseni homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!